Aiao, rikgimikan nang·ni a·sel. Anga nang·ko aganjaode indake ong·jawachim da·o. Anga bilsi sing·gen diba, maina·sa biara indakpile on·na nangana. Iani giminde mamung golpo ka·ba ka·songateha aro chanchisongnateha. Gipin golpoko ka·aibo. Oi, oi, na·a knajokma? Maiko? Riksengkode George ma·ang tope dok·anasai. Basako? Mijalni salsao. Mainasa dakjokai? Are dakjakonisa nang· mandekode. O, namgija kamko ka·ode ang· mandemo. Ra·jangade na·a ra·kamaibojok. Ra·jana bangade. Do·ga cha·simsime ronama. Nang·nara so aganskajok? Seng·janra. Pagipade case ka·na am·achimnaba da·ning, indiba Riksengan on·jana. Mai George ma·ko case ka·na am·piljokna? Dakpilesa dokama, serious ong·pile. Oe, bilongjoknako, an·ki on·chakna nangpiljokna. Aiao, bilongjokdemo, dakpile daknangjachim da·nang. Oe mo, indiba da·ning Riksengko nipabo, pagipani case ka·na am·on on·paja biade. Ha, bachinisa, da·osa? Hoa. Ui, an·chingde problem ong·na am·achimsai. Problem? Mai problem? An·chingde Rikseng pagipa case ka·na am·achimnasai. Mai daka case ka·na am·achim? Maina kena na·songara? Mamung ong·jawa, anga donga. Hat, angade thananade aro police-nade kenasai. Oisai, angaban asolde baba aro aina. Aiao, indiba Riksengan pagipako case ka·na on·jana da·nang. Nibora kengipade biasa. An·chingna maina kena nanga. Bani police, bani mai. Aiao, are da·o dokmaniba jara dake nikjok an·tangkoba. Bilongade nara. Oe, basakobade jara dakbana, kema bi·oba nambebegenkon. Na·song kema bi·e tokbo. Anga George. Chonnoni mamung saloba kema bi·ani ranta dongja. Indiba, na·song kema bi·ani ja·mano mamung saloba angmung ropilna man·jaha. Bro, indake dong·jaba. Meke chingara nang·ko galgen. Deba an·tangtangni dakanigimin suk jeng aro gisikon maiba dake donge aro. Deba an·chingba Riksengko indakpilede dokna nangjachim da·nang. Na·song bi·bo. Anga mamung salo kema bi·na man·jawa. Love is gonna take your heart, feel higher. Love is gonna make your heart burning fire. Love is gonna take your heart, feel higher. Love is gonna make your heart burning fire. Love is gonna make your thoughts come to desire. Love is gonna make your thoughts come to desire. Love is gonna make your thoughts come to desire. Bachinisa na·ara? Bostu brena re·baa. Ma na·asa nokna salantin koros ka·enga. Oe. Da·ora bachinasa na·ara? Ko nikatesa re·bae angade. Re·aignok ne? Ode, indide. Love is gonna take your heart, feel higher. Love is gonna make your heart burn in fire. Love is gonna take your heart, feel higher. Love is gonna make your heart burn in fire. Love is gonna make your thoughts come to desire. Love is gonna make your thoughts come to desire. Love is gonna make your thoughts come to desire. Namkalengjok ba·ra? Namkalengaha. Knalde class re·aignok. College re·angja mangja. Doktoran nang·kora salgni salgittamde noko neng·takatengaba, neng·taksongbo. Anga namaijokde. Salgni mangmang noko dongna sikjama, name noko dongboda. Nokoba salgima gimik ronade arat pilskaa. Aratoba, angade ukode ma·sija, doktorni agana gita dakaigen. Na·ara samrangkode tik ong·e ringengakonba matchote? Am, ringenga baba. De notes-rangkode na·ara teng·chikichikon gatna man·aigen. Biaba college re·angjajengana? College re·angjaenga. Mainasa re·angskajaenga biara college-ra. Haida ma·sija angade. Mainan, mainan. Biasa. Ma nang·ni re·angjanan re·angjaengana biaba? Haida ma·sija angade. Unan ong·gen. Maina ong·gen uara. Mija nang·ni samit dongoba grapjokba da·nang biara. Oh, baba na·aba agrede. Agreaja. Mija grap bebehaba na·ade kaketko aganode bebe ra·jawa, dakpile grapjokba nang·ni hospital dongmitingo da·nang. Grapgen de, grapoba ripengskajokona, ripengska grapjarosa grapgen. Ripenganma, maianma ukode ja·mansa uigen. Love is gonna take you high, feel higher. Love is gonna make your heart burn in fire. Love is gonna take you high, feel higher. Love is gonna make your heart burn in fire. Love is gonna make your thoughts come to desire. Love is gonna make your thoughts come to desire. Love is gonna make your thoughts come to desire. Boda? O Boda. Maina bachima mama? Maikosan dakpile ka·dingsmite chanchie dongenga? Chanchija mama. Chanchijaengende angan da·sini nie dongaenga. Mai bijakko song·na am·enga? Riksengnade me·su ritna am·enga mama, indakemang nang·nade gominda uako song·atna am·engjokchimangade. Amo aigenba. Ia Jojongara salo sam ringama ringjaenga? Ringan mama, ringa. Ong·aigen nokode. Na·aba an·tangna simsake cha·bo cha·anirangko. Ong·aigen mama. Dakode na·a bijakrangkode, me·surangkode an·tangan nigrikemuna song·atebo. Ne? Inde. Hello. Namkalengakonba da·ara? Angade nang·kode angko gualpilenggenokon inesa chanchipilengjokchim. Aiao, indakede ong·jaba. Ara na·a neng·takanisa re·angjaba. Na·a college re·angja da·al? Angaba re·angja da·alde. Mainasa re·angjajok? Daken saksan arata. Mai dakesa? Na·a re·angon namachim. Nang·o apsan re·aigenok, na·a ta·rake nambo hane. Ui, anga phone donchina saoba sokbaakon. Ong·aigenba, knalo na·a re·babone. Apsan re·na dong. Am, ong·aigenba. Am, de ong·aigenba dakode. Rikseng dongamasai? Oh, dongaba. Hai, asongbo. Hai, nokdingchi napaboda, maidake sa·ra dongna hai napa. Ja, chinga inon ong·aigen. Am, ong·ode dikdiksa sengsoba anga aganina. Hai, hai, bye, bye, bye. Am, re·enga. Hai, hai. Maina bachima? Chingade nang·ming on·tisa golpo dongona re·bachim. Hai, nokdingchi achongboda. Ong·aigenba iano, iano ong·aigen. Aiao, nokchi achongna namrikgenchimba. Mamung jabai, inoba namaiaba. Maiba golpo dongachima? Chingade nang·o Kema bi·nasa i·bachim, changsimaming chingko kema ka·pabone. Ong·aibora. Ayao, angkoba kema ka·aibojok. Mamungko chatchigija jara dakmanaha. Ong·ai na, mamung ong·ja, mande ong·ede changsade gulanikora dakaiaba. Please, chingko kema ka·aibojokne. Ong·aiba. Anga na·songko kema ka·aiba, mamung ong·ja. Ma na·ade college dongja? Dongade donga. Maina song·jaode do·nan tarigija dongaenga? Re·angjaokon ade. Mainasa nangainangja college-ko absent ka·enga na·ara? Mamung ong·jawa na. Mai mamung ong·ja? No attendance ong·jaode angni jako call man·gen ne? Aiao, anga knalde re·anggenba. Salsa salgnide mamung ong·jawa. Anga nang·ko nina man·bajaengjok. Mai dakjok nang·ara? Mainasa angkora tol·e tol·e ningen ara? Na·ade bi·sade agre aganchaka dakbaengane? Nang·ni gimin anga bang·e knadamengaha. Mai ong·ja kamko dakjok nang·ara? Na·ara riksengmingara mainasa indakpile ripeng dakdamenga? Ripeng dakoba indakpile chapchapna nangja da·ning? Na·ara maiko ma·sia ai. Sakgiparangni kattako ra·e dos grigipakosa dos on·enga. Dos dongjaode nang·kora manderang maina agane roengana? Salsa nang·ara tol·e tol·e on·engjok. Manderang gimikan agantokengaha da·nong na·songkora. Angade indake tol·e on·akode namniksrangja. Mai namnikja? Na·a angko namako aganoba agan chapchakna am·enga. Chingade riksengde namgipa ripengsaba. Biasa angni a·sel doka cha·ano sokpilaha. Da·o riksengni ia obostao dongna nangaba angni a·selsa. Biasa angko George-ni ong·ai ong·jae, inako chakna man·jae sing·na re·angosa, indake doka cha·bae hospital-o dongna nangaha. Mainasa George-ara nang·kora chonnikskana? Anga biko namnike, an·tang namnikako parakachim. Una mangmang angko indakpile chonnikata. Anga riksengko namnikon dake dongkujaochim. Batesa na·ade nang demechikni a·sel doka cha·gipakosa habi-jabi ine roenga. Angko kema ka·bone ai, mamungko sandichenggija anga agan man·aha. Ong·aiaba ai. Uni gimin na·aba name poraibo, je dakode darangba nang·ko chonnikna man·jawa. Poraichengbo, kam man·chengbo. Unode nang·ni ki·sang ki·sang me·asarang ja·rikgen. Aro pangnan u·ie ra·bo. Da·oni chasongde me·chiksa poraibatna nanga aro kam dongna nanga. Maina segipa gale katoba, nang·o kam dongode, an·tangni bi·sa de·sarangko nirokna man·a, name poraibone ai. Jajrengnabe ai, anga name poraigenba, aro nang·ko mamung saloba anga kracha·atona sokatjawa. Aiao bro, are da·osa gisik ra·angan pangsang dakaijok. Da·sio riksengko grongna skangde, maian ong·gen ine are chanchi re·angachimko. Nang·na batede anga kenbatachim ro. Songni panterangko rime dokna kenachim ro. Indimangba indake ong·jaha. An·chingde dal·a mistake-ko dakaha ro. An·ching ong·ode an·ching mamung dakeba kema watna man·jawachim. Iba bia ong·esa. Oisai, an·chingde nambebejawahachim. An·ching bikoba agana kema bi·china. Biade grongama grongjawasai. Grongoba, grongjaoba, aganede nina, indiba biaba kema bi·on nambatachim. An·chingni gisikrang pangsrang dakjokmo. Agane nina bikoba. Oi, na·ara namkalengama? Hai, nang·na ra·ba. Get well soon. Ai, thanks. Mainasa cha·anirangkora ra·bajok, bi·sara dongja. Mai dongpaja, dongpaa. Bausa, sani bi·sa? Na·ara bi·sara. Amba. Hoe, nang·kora da·onan nang· babara bi·sa dake jakkalkenga. Indakgipa pagipako man·ode bilongen rasong gnang da·ning. Ong·mancha, dakpile babade care ka·mancha. Aro mama bodaba·an dakpile angnade simsaka. Na·de bilongen rakki na·a. Suk ong·chaka nang·nade. O, angade nang·na agane gualengachim. Maiko? Ua, da·si pringo, George-ni ripengrang angona sakgni re·baa. Mainasa bisongara re·baenga? Ma da·oba nang·ko seng·e dakkuenga? Indakede ong·jana. Ong·jaode maina re·baskana? Bisongara angchi kema bi·na i·baa ro. Indake ong·ode bilongen namjok. Angba bilongen kusi ong·aha. Mande ong·e changsade gualaniko dakaia. Uni gimin an·chingba kema ka·na nangan ga·akaiamo. Angade salgni salgittam class re·angjaon bilsi sarang gita nikpilengjokba. Na·de saisa re·angja, angade saksanisa re·angja. Hai, ta·rake saon ong·engen. Aia, George sedira. Maidake salaisa indake ong·jok. Hai, hai, garirangko dongdibatbo hospital ra·na gita. An·chingko kaonangpete salangesa accident ong·akonde George-ara. Oe gonse, meroke ong·gonse. Hai, re·e nisrang nama? Oe, re·e nioba an·chingko habi jabi aganjokosai na. Aganatode aganataikanjok, indiba an·chingde re·e ninade nangaigen. Mai dake ripengskani accident ong·ako an·chingara galchipe donaigenok. Oe, je ong·ode ong·a, nisrangna hai. Hai. Mai dake sale mingsa indake ong·jok na·ara? Ma·sijajokba. Ma chu ringe sala? Ringja maija? Dakdo. Ringama ringjasa biara na·songona ra·baora? Chude ringbebija, indiba biko ra·bana late ong·genchim ong·ode bina namjawachim, indiba biko ta·rake ra·bani gimin namaijok. Bikoara sawarangsa ra·baskara? Ra·bagiparangde me·chik saksa aro me·asa saksa. Bimingrang mai mingachimsai. O, me·asakode Rikseng minga, bini college-oni bini ripengskanna. Maidaka, sawa ra·ba? Nang ripeng Rikseng. Badiachipak donga biara? Angade nameke ma·sija, bade jolnisai. Mai dakgipa bi·sa na·ara, an·tangni ripengrang bano donga ukon ma·sija. Phone number dongama dongja? Phone number-ba dongja. Doctor, mamung dal·a problem-de dongjakonba? Dongjaba, na·song nam nokchi re·angna gita man·aigen. Room-rangnade na·song jajrengnabe, an·tango man·aigen. Neming man·a dipet chinga biko seng·gnang man·atna jotton ka·gen. Neming na·song re·angjokono, ia samrangko ra·bajolbone. Mitela doctor, angade office-ni kam bang·a, re·chengna nanggen. Maikoba nangode nang·ni aina phone ka·ataibo. Nang·ni aide saba saenga sakoba watataikanjok. Mitela doctor, changsatai. Re·gnok. Anga salgimik kattako ra·on namahachim. Anga dal·bea gualaniko dakaha. Jong na·a George-ko nine i·bengema? Na·a dikdiksa rasongchongmai, maikoba nanga ong·ode nurse-rangko aganataibo. Anga patient-rangko nine i·sengna. Oh, ong·aigenba, sir. Angade na·songkode angkode nina re·bajaoha ine chanchiachim. Maikesa bro. Mijalan kobor man·ode mijalan i·bagenchim chingade. Indiba, da·sipring mamosa college-chi re·angosa kobor man·aro. Ian da·o i·bajolaijok. Oi, mijalni gimin kemane. Anga na·songko jarake agan man·aha. Mamung ong·ja, ina mangde chingade gisik sajaba. Banosa accident ong·ska? Ora, Basugittim turning-o. Ayo, na·song kattako anga ra·on namachim. Da·o ora an·tangsa kratcha·na nangaha. Maisa ong·skanara? Mainasanara an·tangni accident ong·anara kratcha·skaijok? An·tang accident ong·anade ong·ja. Indiba angko hospital-ona ra·bagiparangnasa kratcha·a. Ayao, jeban dake a·sel ong·ode ra·bagenchimba da·nang. Sawa ra·ba inesa sing·bora na·ara. Sawa ra·ba ue? Riksengming Tengchi. Bisong angko hospital-ona ra·bajaode, angade namjawachimna. Doctor aganenga. Ayo, nakpile ong·siaha, je manderangko anga dokachim, uarangsa angko hospital-ona angko rimbae jonggi jokatpilaha. Kratcha·jokba angade bilongen. Maisa na·ara indakpile chanchia? Da·oba late ong·kujaba. Chingita dake na·ba bichi kema bi·ode gisik gimikan pangchang dakaigen. Ayo, maike angara kema bi·gija rogen da·ora. Kema bi·chongmotna nanggen angade da·ode. Angade ia biaporode nang·ni chonmitiniko gisik ra·se. Nang·ko chichi jipakakoma? Ong·jasai, nang·ni chi jrona changjakosai. Oimo, angade chi jronade changbebijachim, na·a skiminasa changaiaha. An·seng batachimmo ua somoirangon. An·sengachim oe. Indiba angade da·oba an·sengaia. Na·angming rode. Bon·boda ga·sukalen. Kakketko aganoba na·ade indakpile bebe ra·jamo. Nang·na agre angara sawa ripeng dongjok. Na·asa angni best friend-ra. Saming nang·gita dake angni meliako na·ara nikjok. Uade uan. Angaba nang·gita dakede darangba melie dongjaba. Unanba aina angko sawarang ton·anaba. Maiko? An·ching sakgni apsan rosimani gimin. Bilongjokde indakpilede. Indiba anga aina gimikkon agan man·ahaba. Ai ma·sijakaiaba. Namaijok, ong·jaode angade nang· aiko niknan pa·jawahachim. Nang· mamade mamingkoba nijakonba? Ba, abade mamingkoba nijana. Biade batesa nang·na angko bal·ekpilaia. Aiao, angade na·songchi re·angna pa·jajokakon. Mamung ong·jana. Babade bal·ekoba angkosa bal·ekaigenba, nangkode bide bal·ekjawa. Na·songde indakpile ripeng dake meliamo? Hoi, meliade melia, indakoba ong·jako dakode bababa manengaia da·nang. Suk ong·chaka na·songnan, oi, na·ba knalde college re·babone? Am, re·aignok, nokoba maidake ropilana.